Salom, mejuah-juah, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu si sendah, Minggu 6 Mar seh 12 Mar 2022. Guna menaken PJJ-nta i bas wari Minggu enda, mari ras-ras kita muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 306. O Kam Tinepa Dibata. Kitab Ende-endenta nomor 306, bagin si pemena, O Kam Tinepa Dibata. O Kam tinepa Dibata, si mada kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Tuhan mereken man kami kegeluhen, bage pe kesempaten wari enda bengket ku bas PJJ kami i bas sada minggu enda, Minggu 6 Maret seh 12 Maret 2022. Seh paksana kami radu ras ngorati kataNdu, berekenlah kami kepentaren Tuhan, segelah ngasup ngangkai kataNdu dingen ngelakokenca i bas geluh kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, ibenaken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, bahan PJJ-nta i bas sada minggu enda, e mekap i bas Kolose 1, Kolose 1 ayat 15 seh ayat 20. Kolose 1 ayat 15 seh ayat 20, mari siogeken i bas gelar Tuhan. Kerna Kristus ras pendahinNa. Dibata la teridah, Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, barang si teridah bage pe barang si la teridah. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus, guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana, janah i bas persadan ras Ia, kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal kulana, e me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah Ia ngenca banci ngaloken ingan si mehergana i bas kai pe. Arah peraten Dibata i bas diri AnakNa ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit, subuk i doni bage pe i Surga, mulihken man baNa. Terjeng jenda, bahan PJJ-nta i bas sada minggu si sendah, Kolose 1 ayat 15 seh 20, alu tema PJJ-nta i bas minggu enda, si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus. Si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bahan PJJ-nta i bas sada minggu enda, Kolose 1 ayat 15 seh 20, i je Paulus ngajarken man banta kerna pribadi Jesus, bage pe pendahin si ilakoken Jesus i bas bentuk ende-enden pujin. Ya, Kolose 1 ayat 15 seh 20 enda ikataken pe sebagai nyanyian kristologi, ntah pe ende-enden kristologi. I bas ende-enden pujin e, isehken me puji-pujin man Kristus, e me kap Dibata, si enggo nepa doni enda ras isina kerina alu tuhu mehuli. Bage pe, Kristus me si maba perdamen nandangi doni si enggo itepa Dibata. Doni si iperdameken ras Dibata erkiteken kai? Erkiteken manusia enggo erdosa. Ende-enden Kristologi enda jadi sada bentuk pesan pastoral man perpulungen si lit i Kolose, segelahna tambah pengangkanna, tambah min penandaina, erbagesna penandaina kerna Kristus. Kristus e me kap Dibata, ya. Kristus e me kap Dibata si teridah. Enda jelas kal. Jadi pemena si isingetken Kolose 1 ayat 15 seh 20 enda, Kristus rupa Dibata si teridah. Ya, Dibata si la teridah e banci idah kita i bas diri Kristus, e me kap rupa Dibata si teridah. Jadi, selaku rupa Dibata, tentu Kristus pe, ya, ncidahken man banta sebagai representasi Dibata. E me kap Kristus, e me kap Dibata. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ya, i je banci teridah maka lit hubungen antara rupa ntah pe gambar ras kuasa, bagi kai si ituriken i bas Kejadin 1 ayat 26 ras ayat 28. Ya, i je rupa ras kuasa. Ya, Kristus selaku rupa Dibata teridah, i je pe Ia erkuasa nandangi kerina tinepa Dibata. Ia lit ope denga kerina si nasa lit. I bas Alkitab berbahasa Indonesia ikataken, "Yang sulung lebih utama dari segala yang diciptakan." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, enda ncidahken maka Kristus me, ya, sebagai yang sulung, si pemenana lit, janah segala ciptaan yang dimaksudkan di sini adalah manusia dan juga seluruh alam semesta ini, tempat kita tinggal, dunia ini. Ise si nepa doni enda? Apakah Dibata atau Kristus? Ya. Jadi si nepa doni enda e me kap Dibata. Tapi Yesus e me kap rupa Dibata e. Erkiteken si e, kai si ilakoken Dibata, em si ilakoken Kristus. Jadi Kristus me bagi kai si ikataken temata ndai, si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus. Dan seluruh ciptaan diciptakan dalam Yesus, dan kelangsungan keberadaan ciptaan adalah melalui Yesus dan untuk Yesus. Jadi, Yesus adalah Tuhan atas semua ciptaan. Dan kelangsungan semua ciptaan Tuhan bergantung juga pada pemeliharaan Yesus yang mempersatukan keutuhan ciptaan. Si peduaken, je erlajar kita kerna Jesus me takal kulana, e me kepala gereja i bas Kolose 1 ayat 18 seh 19. Jadi kula si maksudken i jenda e me kap perpulungen, perpulungen kalak si tek man Tuhan. Ya, perpulungen e lit labo erkiteken itepa Dibata bagi nepa doni enda ras kerina isina, tapi lit erkiteken sura-sura Dibata. Jadi relasi gereja ras Jesus igambarken bagi relasi takal ras kula. Enda ncidahken, ini memperlihatkan adanya hubungan hidup yang erat, ya, terus-menerus, dan kepala berfungsi sebagai sumber pertumbuhan tubuh kita. Jadi, kehadiran Kristus yang tidak pernah putus dengan jemaatnya. Dia selalu hadir, dia selalu ada bersama dengan jemaatnya, radu ras perpulungen. Dan kuasa Kristus itu juga mengalir bagi orang-orang yang percaya kepadanya, yaitu jemaat-jemaatnya. Enda nehken man banta maka i bas kerina dampar geluhta, Tuhan Yesus tetap ras kita. Bage pe, si peteluken kai si banci sipelajari e mekap Jesus emperdameken kerina tinepa ras Dibata. Arah kematenNa i kayu persilang, Ia emperdameken diriNa, Ia emperdameken Dibata ras kerina tinepa, termasuk manusia, bage pe kerina isi doni enda. Alu bage, senina ras turang i bas gelar Tuhan, sue ras tema PJJ-nta, si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus, kai nge ndia si banci silakoken? Ya, selaku sekalak si enggo nandai Dibata. Ya, selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan. Apa yang kita lakukan? Apa yang hendak kita perbuat? Yang pertama, ya, ketika kita melihat dunia ini, lingkungan yang sudah mengalami krisis, apa yang bisa kita lakukan? Yang pertama yang harus kita lakukan adalah pertobatan ekologis. Ya, i ja kita lanai kita encedai doni enda, paling tidak meminimalisasi kerusakan lingkungan, tidak lagi menjadi orang-orang yang senang membuang sampah sembarangan, menjadi orang-orang yang menebang pohon kayu dengan sembarangan tanpa menanamnya kembali, bukan menjadi orang-orang yang menghambur-hamburkan energi, listrik atau air dan sebagainya, tetapi kita menjadi orang-orang yang menghargai, mencintai, mengasihi, mempergunakan dengan sebaiknya. Dan yang kedua, milikilah spiritualitas ekologis. Ya, kinitekenta man Tuhan, e mabai kita pe erkeleng ate man Dibata, keleng ateta man kerina tinepana, labo terjeng manusia ngenca, tapi kerina doni ras isina si enggo itepa Dibata. Yang ketiga, apa yang bisa kita lakukan? Berdamailah dengan lingkungan. Lingkungan dunia tempat kita hidup ini adalah saudara-saudari kita. Karena itu harus hidup berdamai. Karena hidup kita saling ketergantungan dengan dunia yang Tuhan sudah ciptakan. Si peempatken, pergunakanlah produk-produk yang ramah lingkungan, yang dapat, ya, kita pergunakan dengan baik dan sangat ramah terhadap lingkungan. Dan yang kelima, apa yang bisa kita lakukan? Jadilah pejuang lingkungan hidup, ya, menjaga lingkungan kita supaya tetap lestari. Yang keenam, apa yang bisa kita lakukan? Gotong royong. Bagaimana kita menjaga kebersihan rumah inganta tading, gereja inganta ersembah man Tuhan, sitata kerina alu mehuli. Si pepituken, kai si banci silakoken, ya, mempergunakan energi yang ada di dunia ini, apakah air, listrik, dan lainnya dengan baik. Jikalau listrik sudah tidak dipergunakan lagi, hendaknya dimatikan. Janah erbage-bage hal si banci denga silakoken. Mari enda banci silakoken segelah temata i bas PJJ minggu enda, si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus, selaku sekalak si enggo nandai Kristus, erkiniteken man Kristus, mari sijaga lingkungan inganta tading, gelah tetap lit i bas kiniulin. Mari ras-ras kita rende ka muji Tuhan. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 307, O Tuhanku, Kam me permakanku. O Tuhanku, Kam me permakanku. O Tuhanku, Kam me permakanku. E maka la kekurangen aku, kumbal-mbal merata aku babaNdu, ipesenang-senangNdu geluhku. Permakanku, si ncayang geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengNdu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo iorati kami, ngajuk kami kerina, segelah i bas penandai kami kerna Kristus e mekap Dibata si enggo nepa doni enda alu tuhu-tuhu mehuli pe, pengasup kami pe, segelah kami banci jadi kalak si erkiniteken man Tuhan, si mbabai dame sejahtera nandangi lingkungen ingan kami tading. Kami jadi pejuang-pejuang lingkungan hidup, seh maka kami pe banci tetap nggeluh i doni enda alu kiniulin erkiteken kuasa Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari tetap setia kita ngelakoken Kata Dibata i bas kegeluhenta tep-tep wari. Kristus si enggo nepa doni enda, si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus, i bas penandaita kerna Kristus, i bas kegeluhenta selaku kalak si tek man Tuhan, mari bersama-sama tetap menjadi pejuang lingkungan hidup, njagai doni inganta tading gelah tetap lit i bas kiniulin. Janah i bas kerina aktivitas si lakoken, ula lupa ya, tetap patuh protokol kesehatan. Dibata tetap ngarak-ngarak kita, Dibata masu-masu kita kerinana. Amin.